Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Damang dainang dohot dongan sahaporseaon saluhutna di bagasan Jesus Kristus. Andorang so tapungka angka ulaonta, damang dohot hamu dainang, tabege ma jolo hata ni Debata na gabe songon ojahan di hita, i ma na tarsurat di Johannes 15 ayat 9, songon on ma hata ni Debata. Songon holong ni roha ni Damang di ahu, songon ahu mangkaholongi ni rohangku di hamu, mian ma hamu di bagasan holong ni rohangki. Seperti Bapa yang telah menyayangi aku, demikianlah aku juga telah menyayangi kamu. Tinggallah di dalam kasih-Ku itu. I do sahatna. Di hamu dongan sahaporseaon, molo hubaen judul ni turpukta on, mian ma hamu di bagasan ahu. Tontu sahali nunga jotjot tabege turpuk on di Johannes 15, digombarhon do disi i ma hubungan. Digombarhon do disi i ma hubungan toko anggur. Songon i ma nang hita. Toko anggur itu adalah yang pemiliknya Debata. Toko anggurnya adalah Tuhan Yesus Kristus. Buahnya adalah diri kita sendiri. Ahu do anggur i, ahu do hau i, hamu do rantingku ninna. Kita adalah rantingnya. Pemiliknya adalah Tuhan. Ada tiga kita lihat di sini, dimensi yang saling harus terikat, yang harus terhubung. Molo mian hamu di bagasan ahu, ini adalah kata, jika kamu tinggal dalam aku, berarti batangna dohot rantingna dohot hau i ketika ada yang kita lihat di sini, di saat terpisah, ada terjadi. Molo terpisah do ranting i sian bonana i, ba masak ma tong kayu bakar nami. Ndang adong parbue ni i. Tetapi ketika dia mian i ma nangkin tinggal bersama-sama pokok anggurnya dan rantingnya, sehingga dapat berbuah yang banyak. I do sada jaminan na taida di bagasan turpuk on. Didok Tuhan Jesus di hita, mian ma hamu di bagasan ahu. Aha do mian i? Holong. Holong ni Debata na mian hita di bagasan. Ketika kita tinggal bersama-sama dengan Tuhan, tinggal di dalam kasih-Nya, karena Allah itulah kasih itu sendiri. Molo mian hita di bagasan holong, molo parholong hita, i do halak na mian di bagasan Debata, akhirna boi ma marparbue na godang. Tetapi Tuhan memberikan jaminan bagi hita. Molo tinggal hita, molo maringanan hita di bagasan hata ni Debata, molo di bagasan Ibana hita rap sangkap bona. Molo nunga rap sangkap bona hita dohot Debata, sangkap bona hita dohot Jesus Kristus, gabe boi ma rantingta i nangkaningan i marparbue. Ndang be didok be kayu bakar, ndang didok be i ma nangkaningan i ndang hutanda. Akhirnya ketika kita bersama dan tinggal dan Dia hidup, molo mian hita di bagasan Ibana, bahwa akan terlihat wajah-wajah kita, wajah-wajah anak Tuhan. Molo mian hita di bagasan holong i, holong i akan berdampak. Gabe tandaon ni portibi on ma hita anak ni Debata. Molo mian hita di Ibana, gabe ditanda dunia. Sehingga kita disebut anak-anak Tuhan. I do umbahen didok Tuhan Jesus, tandaon do ahu sian parbuena. Buah apa yang harus kita tunjukkan? Buah kasih yang sudah bersama dengan Yesus Kristus. Karena kita bersama mian dan tinggal dalam Tuhan, maka buah kita buah-buah Roh, buah-buah yang dapat dinikmati oleh orang lain, dapat dinikmati dunia ini karena pekerjaan Tuhan. I ma holong na sian Debata. Alani i do, mian ma hita di bagasan holong, mian ma hita di bagasan Jesus Kristus, sehingga dunia ini akan melihat bahwa kita anak-anak Tuhan. Mian ma hamu di bagasan ahu, karena itulah merupakan sebuah jaminan bagi kita. Amin. Paloas ma hami Tuhan maringanan mian di bagasan Ho. Amin.